Sarday, dagiti may papayatulong kadagiti kakailian ti Ilocos Norte, manipod iti gobyerno probinsyal. May bilang dito'y dagiti papay ti Provincial Social Welfare and Development Office. Ito muna ngayon na mabulan ti dito yung atawin 2024, narway dagiti na ikan titulong pinansyal iti pinangidaulo mismo ni Gobernador Matthew Marcos Manotok, babenti na dumduma programa ti PSWDO para kadagiti addarang kapitubagina, senior citizen, dagiti biktima ti uram, pakairamanan, dagiti naapektaran ti balikatan exercises. Segun kin Mrs. Rochelle Gajes, OIC ti PSWDO, sanggasod siya mapulo wheelchair, tinaybunong kariti kakailian, nga marigatan, nga magna kadrudan na kariti senior citizen. 25 PWD, when persons with disability, tinaypayan iti 3,000 pesos iti tunggal maysa, kas tulong kadakwada, ang may gatang kadagiti sa pulan dagitoy nga agas. Ganadapay iti sanggasod sa mapulo nga senior citizens, nga naipayan iti sa balipay nga medical assistance. At dapat dagiti naibulong wenno naibunong nga learning materials kadagiti daycare centers ken iti Provincial Capital Children's Learning Development Center. Ken livelihood assistance babenti self-employment assistance sa program wenno 𝗧𝗨𝗟𝗢𝗡 nga nakabenepisyaran iti sangapulo kakailian nga naipayan iti 5,000 nga pesos nga pautang ang maibayadan iti uneg iti makatawen ngawan iti anyaman nga interes. Damag manipod iti Provincial Capital, Irene Ringgor, nagi Padamag. Narimat nga rapaap, intay amin maragpat.